Kamba, ndiũthokya na moko elĩ, tũtambany'e ĩmwe nginya mwĩso wa vilingi wa maũvoo. Masyĩtwa makwa nĩtawa Veronica Syombua. Na ĩndĩ vilingi witũ wa maũvoo wĩambĩĩa nthĩnĩ wa kaunti ya Kitui, vala amũika kuma kauntinĩ ĩsu ya Kitui nĩmaumya wĩtano kwĩ ndongoi syoo ivikĩĩe na kũseũvya ikundi sya amũika ila ikatetheeasya amũika kũkwata mbesa ila inenganawe kũkĩlya amũika kuma kũla kwĩ silikalĩ nene. Onesmus Kyalo ena livoti ĩsu kwa ũliku. Amũika kuma vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmakũlya atongoi moo kũkwata mbau na kũseũvya ikundi yaandĩkĩthye ya amũika aa nĩ kenda kũtetheka na mbesa sya amũika ila itonya ũmatethya na kwĩyũkĩlya kĩmĩkalĩle. Maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaweta ta methĩĩtwe matokwata ilovia ii nũndũ mayĩthĩĩtwe mena ngwatanĩo, na ĩla moona nĩ ũseo makethĩwa na ngwatano nĩ kenda makavikĩa na kũtetheka. Nĩ ithyĩ ta wana youth, saa ingĩ no twĩĩe mũno kũtethw'a, lakini ũkesa kwĩthĩa twĩsĩ nzĩa ila tũtonya ũtethw'a nasyo. Kĩndũ kya mbee, nĩngũkũlya Mister Chairperson, yeah, na ethĩwa vatonyeka. Twĩsĩ vinya vala ũkuma, lakini vinya nũwĩsĩ nũkwoneka vandũ. Wĩse kwĩthĩa nĩwa rotate entire county, wĩse kwĩthĩa nĩtwa form groups sya kĩla sub area. Yeah. Twĩmĩta sub county, lakini sub areas wĩse kwĩthĩa nethĩa example ta vaa Kitui Central, nĩtwĩsĩ nesa ta twathi vaa konanĩ kwa Kalondu, vene kĩkundi fulani kĩ vau. Nĩtwĩsĩ nesa twatheea vaya Manyenyoni ve kĩngĩ tũkitya vu. Twĩsĩ nesa twathi vaa Katyothoka tũkitya kĩngĩ vu. Kĩkundi kĩthĩe registered. Na kenda mbesa ii syũke itethye kĩkundi kĩva. Tondũ vo vene vinya, ndikwona ũndũ individual ũtonya ũnengwe mbesa. It's impossible. But when you are in group, it's very easy to get those amount, eh? Amũika aa maineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩmaweta ta methĩĩtwe mevinyĩĩkĩte mũno ĩvindanĩ ĩĩ, na yu menda atongoi aa moo mose matambya ma mĩtũkĩ na kũseũvya ikundi ii nĩ kenda mambĩĩe kũtetheka na ilovia isu. Nĩtwĩthĩĩtwe na issues mbingĩ. Wĩthĩa mũndũ no athũkũmie ũla wĩa ũtamwaĩlĩte. For example, nyie nĩ mwini, na nĩnendaa ũtukũ ũmwe ngakũna wathi ngenũka 50,000. Na kwa oyu, natata kũsisya, nasyokie bodabodanĩ. Family yakwa ona ti mbĩanĩe. Andũ makwa mailye maisha ala melĩte kwĩkala. Nũndũ wathi wakwa nũthaũkawa letiũnĩ, lakini ve kĩndũ ngwataa. Watata ũsisya nĩtũkwatĩte issues mbingĩ sya piracy. Nĩtũkũnĩtwe, mbathi sitũ nikũnĩtwe piracy, ve kĩndũ tũkwata vo. Memory card nĩsyatũminie, Uhuru nake nũnasyokie ongamĩa kĩla kĩndũ. O ĩngĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui kũmatw'ĩka na kũkwata mbau ikundi ii nĩ kenda kũolanga ũkya o na kwĩthĩa amũika aingĩ mate wĩanĩ. Uingie huko ground, at least uform hizo groups. Hizo groups ziwe mingi, ndio sasa hizi pesa ziweze kutusaidia, siache kuingia mifukoni ya watu. Zinaweza kuwa zinaingia mifukoni ya watu juu hatujajipanga, lakini tukijipanga, hii pesa yote itakuwa yetu. Kwa hivyo, hiyo ndio naweza kusisitizia. Ngĩripotea Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa mũvea wa maũndũ ma mĩtuũko vaa nthĩ ya Kenya, Eugene Wamalwa, nĩwambĩĩsya walany'o wa kũvanda mĩtĩ, na vala mĩtĩ milioni 2 ĩkwĩkwatĩw'a kũvandwa tũivikĩa mwainĩ wa nyanya mwaka ũũ, o ĩla ĩvanĩĩwe ũmbano wa silikalĩ sya mĩtuũko kauntinĩ ya Makueni. Kati ya yale matayarisho tulikubaliana na COG ni kwamba tuweze kupanda miti milioni 2, sababu lile kongamano tutakuwa nalo la kitaifa la ugatuzi hapa kwenu litakuwa linalenga mambo ya climate change na kuangalia mambo ya climate action. Yale majanga tumekuwa tunapata, nimekuwa hapa Ukambani wakati tuna mafuriko. Nakumbuka tulikuwa hapa na Gavana Kibwana, Gavana Ngilu, na kuna sehemu ambayo watu walienda na maji, tukapoteza maisha ya watu kadhaa hapa Makueni County na kule Kitui wakati wa mafuriko. Na vile vile tumekuwa Ukambani wakati wa kiangazi. Tumekuwa na ukame hapa, na ukija Ukambani wakati wa ukame na wakati wa mvua, Governor Ottichilo, they are like two different worlds. Ili Kenya nzima, all the 47 counties, tuweze kuja Makueni mwezi wa 8, na sio tu taifa la Kenya, tutakuwa na wageni hata kutoka kule nje, kule Europe, kule Amerika. Twataka waje hapa tujionee vile tumejipanga. As a county, as a country, we have done very well. And I want to take this opportunity to thank the civil society who have played a very crucial role in the formulation of legal and policy frameworks for this country. Kenya is the only country in Africa that has all the legal frameworks that are required for climate change. And I want to take this opportunity to thank and congratulate one of your own, Dr. Isaac Kalua, the Green Foundation, the Green Africa Foundation. He has done a commendable job. You may not appreciate him because he's one of your own, but I can tell you, in the environment world, Kalua has done exemplary work. I think it is important, although we are doing the policies, we are doing the regulations, we are doing all those things. This issue of climate financing, I think it's a very important issue that we need to make counties approach finance to actually, even at the national level, to make provision for specific, even conditional grants, even in the new way they are going to be under the new policy. Mũnini wa OCPD kĩsionĩ kya Kibwezi ya umĩlonĩ wa sua yu nĩwaumya wĩtano kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩu mamatetheesye nthĩnĩ wa kĩthito kya kũkitana na ũvungũlu wa mũuo, nĩkwĩthĩwa nĩwĩthĩĩtwe wĩ mwingĩ kĩsionĩ kĩu. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mũnini wa OCPD Kibwezi umĩlonĩ wa sua Godfrey Nderitu kwĩ ũmũnthĩ nĩwamenda ekali ma kĩsio kĩĩ mathũkũme kwa vakuvĩ na maofisa ma polisi nĩ kana kũĩkĩĩthya mũuo na ũseseei kĩsionĩ kĩĩ. Polisi tuko tayari kusaidia as long as watatupatia information na watupatie information masaa ile inafaa. Si ile kitu ifanyike leo ama saa hii, alafu utuambie kesho. Hiyo mtu pengine amefanya hiyo kitendo ako Mombasa ama ako Nairobi, lakini ukituambia saa hiyo, mimi nafikiria dakika 2 haitapita kabla hujaona polisi hapo. Aineena na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV nĩwaelesya kana kwa ĩvinda ya mwaka ũmwe oyu, ũvungũlu wa ũseseei nĩ mũoleki vala waweta kana kĩĩ nĩ kumana na mwĩao wa kafyu ũla ũnekiwe nĩ silikalĩ kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa tũlĩnĩ twa ũwau wa COVID-19. Tuseme businesses inafungwa mapema na mabaa inafungwa mapema na watu wanaenda nyumbani mapema kabla curfew haijawapata. Incidences za insecurity si nyingi wakati hii. Tuko na karibu mwaka moja na miezi kama 3 hivi tangu hii maneno ya corona ingie hapa nchini, na tumejaribu kila kitu. Na kujaribu kila kitu ni kufanya patrol kabla hiyo hata masaa kuchafika, sababu ikifika saa 4 hakuna business zinafanyika. Nĩwasyoka akũlya ekali ma kĩsio kĩĩ maatĩĩe mĩao ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũiiti nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau wa COVID-19, na aumya ũkany'o kwa andũ ala matekwatĩĩa mĩao ĩno, vala nĩ vamwe na kwĩkĩa mask ũndũ waĩle ta meũkwatwa na kũthakw'a kotinĩ. Maneno ya COVID, kuvaa mask, kuoga mikono vile inatakikana, distance ile tunapatiwa na Ministry of Health. Tunajaribu kuambia watu, sababu hii ugonjwa si ati haijafika. Hata hapa Kibwezi East iko na inatusumbua. Kama unaambiwa vaa mask na uvae na njia mzuri, unatoka hapa, ile askari mwingine ako pale mbele kwa patrol, mnashikwa na hii watu wako hapa patrol, wamekwambia uvae na umecomply, kufika pale tena unarudisha, unatoa. Sasa hakuna njia nyingine, na kufunzwa ni kupelekwa kotini kama huwezi sikia na uogopi. Na si ati kuogopa wewe peke yako ushikwe na ugonjwa, unaweza kuwa nawe unachukisha mwingine. Nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa andũ ala methĩawa na ilavu na kũndũ kwa kũambũkya kana wines and spirits, Kũvinga kwa ĩvinda ĩla ĩnenganĩtwe nĩ silikalĩ na kwa ala matekũatĩĩa mwĩao ũsu nĩmeũkomana na kw'oko kũasa kwa silikalĩ. Kama baa inatakikana ifungwe saa 1, ni ifungwe saa 1, na ni baa zote. Hakuna ile baa inatakikana iuze pombe baada ya saa 1. Na tukishika baa, mwenyewe anapelekwa kotini ya kucontravene COVID nini measures. Kennedy Mulinge, Mũtongoi TV, kaunti ya Makueni. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tũithi kauntinĩ ya Kĩsũanĩ, nĩ kana kumanwa na ũwau wa corona kwĩthĩwa wĩ vaa nthĩ ya Kenya, maũndũ maingĩ nĩmakũnĩkĩte vanene. Maũndũ ma ũtalii kũya Kĩsũanĩ nĩ amwe katĩ wa mĩvea ĩla ĩkũnĩkĩte mũno ĩtina wa ũwau ũũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Angelina Musee nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ĩũlũ wa ũtalii wa wia, na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya mbee kya ngewa ĩno. Mwaka mũthelu nĩyo nthĩ ĩno ya Kenya yavikĩie kũkũmbĩlwa nĩ ũwau wa ĩkua ya corona na kũvikĩĩa kũtheesya sekta ya ũtalii vaa Kenya. Nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Mombasa, isio mbingĩ sya ũtalii ta maoteli na isio sya ene nthĩ kwĩtanĩthya nĩsikũnĩkĩte mũno kumana na ũwau wa ĩkua ya corona, ũndũ ũla ũtumĩte isio mbingĩ sya ene nthĩ sya kwĩtanĩthya ivingwa na andũ ala mathũkũmaa nthĩnĩ wa isio ino kwasya mawĩa moo. Maoteli maingĩ nĩmaneekwatĩtye kũkwata atalii kuma kauntinĩ ya Ilovi kwa kĩlungu kya 70, no mbee wa kaunti ya Ilovi, Masaku, Kajiado na Kiambu na Nakuru kũvingwa. Virusi vilivyofika katika nchi nyingi ambapo huwa tunatoa watalii wengi, ni kwamba nchi zile ziliweza kusitisha mara moja usafiri wao kuelekea nchi Kenya, na sasa kusitishwa kwa usafiri kule kulifanya iwe vigumu kwa watalii hasa wa nje kuweza kuzuru nchi ya Kenya. Jambo lilo likaelekea kwamba tukalazimika kuweza kufunga maeneo mengi ya kitalii katika nchi yetu ya Kenya, jambo ambalo lilipelekea nchi kuweza kukosa pato, kuweza kukosa pesa. Kumana na mĩao ĩla ĩnaumiswe nĩ silikalĩ ya kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ĩkua ya corona, sekta ya ũtalii ya kauntinĩ ya Mombasa na Kĩsũanĩ nĩnavikie kũkũnĩka mũno. Hoteli nyingi zilikuwa zinatarajia angalau kupata 70% ya wageni katika kipindi hiki cha Easter. Lakini tulipokuwa wiki moja tu kabla ya shughuli zile, ni kwamba kutokana na ongezeko la virusi katika maeneo mengi nchini, hasa Nairobi, Machakos, Nakuru, ni kwamba rais aliweza kutangaza tena vile vizuizi ambavyo vilipelekea kusitishwa kwa shughuli za usafiri, na ikawa kwamba wageni wengi ambao walikuwa na matarajio ya kuweza kuja hawakuweza kuja. O ĩngĩ, sekta ĩno ya ũtalii nĩvikĩĩte kũvalũka kwa kĩlungu kĩnene kumana na ũwau wa corona na kwasya myanya ya mawĩa kwa kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100. Kuona kwamba corona inapokuja, sekta inaathirika. Kunapokuwa na post-election violence, sekta ya utalii inaathirika. Kunapokuwa na nzige, sekta ya utalii inaathirika. Kwa hivyo ni sekta ambayo tunaweza kusema iko sensitive. Na tunatumaini kwamba uongozi wa nchi na hasa uongozi wa wizara hii pamoja na serikali gatuzi zinaweza kufanya mengi zaidi kushirikiana na wadau kuweza kuona ni vipi wanaweza kumsaidia huyu mwekezaji katika sekta hii ili kwamba asiweze kuzorota zaidi. Ngalĩkonĩ ya maoteli vaa kauntinĩ ya Mombasa, athũkũmi aingĩ nĩmavikĩĩte kũtilwa mĩsaala yoo kwa kĩlungu kya 50 ĩũlũ wa 100, na angĩ kwasya mawĩa moo. Nthĩnĩ wa oteli wa Mombasa Beach, atalii mayĩvo ta tene, ũndũ ũla wetetwe nĩ ũwau ũũ. Ũno nĩ mwene kĩvĩla mũnene nthĩnĩ wa Kenya Safari Lodges and Hotels. Ayĩelesya kana kĩlungu kya 95 ĩũlũ wa 100 methaa atalii ma vaa Kenya kuma kauntinĩ ya Ilovi. And it's unfortunate that the third wave came when we were actually now starting off and when the business was coming up now. We were actually reviving, it was a stage of revival now where business was increasing. And especially with us, we rely so much on guests from Nairobi. All our business, more than 95% business comes from Nairobi. O ĩngĩ, kumana na ũwau wa ĩkua ya corona, nĩmavikĩĩte kũola athũkũmi moo nĩ kana kũatĩĩa mĩao ya kũkitana na ũwau wa corona. Nĩ kana kũsiĩĩa kũnyaĩĩka kwa ũwau ũũ, nĩmavikĩĩte kũseũvya kamitii yĩ mwanya ya kũkitana na ũwau ũũ nthĩnĩ wa ũteli ũũ. O ĩngĩ, nũkũkũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũnenga athũkũmi ma maoteli ĩvuso ya mbee na ya mwanya mavikĩĩe kũkwata nzanzo ya ũwau wa corona. We had a high number of casuals, but we had to trim it because we could not sustain them. We could not sustain all the casuals. Nthĩnĩ wa kambuni wa kũseũvya mavisa ma kwasa na mĩtĩ wa Akamba Handcraft Limited, nĩmavikĩte kũkũnĩka mũno na kwasya ndũnyũ ĩtina wa atalii kwĩthĩwa mate kũvika katĩka kambuni ũyũ kũthooa mavisa aa. Ũno nĩ mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa kambuni ũyũ, Julius Mwatũ, ayĩelesya. Challenge kĩla kĩ nũndũ economy yĩendeete, yĩvikĩte vandũ ũkethĩa yu mavisa ũndũ tũtete, mapato mayĩũtwĩanĩsya mavata maitũ. Kwoou mapato nĩmatheeie, na ĩ ndũnyũ pia yatheea. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ, nĩthĩwa ngĩsisya ũndũ athũkũmi ma kambuni ĩĩ, ũtandĩthya na ũkui ũkũnĩkĩtwe. Kuma kauntinĩ ya Mombasa, nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya tĩithi iwanzanĩ sitũ, Arsenal nĩĩkwatĩie namba 8 ĩtina wa kũkũna Chelsea mbao 1 kwa vathei kĩwanzanĩ kya Stamford Bridge. Mbao ĩla ĩvingiwe ndatĩkanĩ ya 16 nĩ mũthaũki Emile Smith Rowe. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, mbĩtĩkĩlĩi tũkwate ũthũmũo na tisyokethya nĩtũkwĩtha tikwata maũvoo asu ma mathaũ. Inya Kalete. Nenda kũthi saa nĩthelile nĩngũselewa nĩ meeting. Lĩu ũsu nĩngũkoya noka. Ndũkatate kũtia lĩu, nĩ nĩkũminĩa. Kwanza oyu nĩtilanga ngima ninyie ũsu. Mbĩkĩle samoka nini ĩndĩ nĩngũkoya noka wĩ. Sawa, ninyie ũsu. Inya Kalete, ngima ĩno ya mũtu wĩva? Yĩtawa Raha Premium. Ũũ Raha mũthei, sang'ũ, lũng'a, mũtu ũũ nĩw'o ngaĩsaa ũũ. Kwa kambuni ĩngĩ vaa ndikawone. Nĩenda Raha Premium. Au, wi, ĩthe ya Kalete. Nĩ kyaũ? Ĩndĩ watũminĩa ngima. O na kwa ngwendaa mũtialya ndũsyoke ndukanĩ ũwe mũtu ũngĩ ngũnenge mbesa. Mũtu wa Raha Premium ti mũtu wa ũtialya ngima. O na meeting ĩla ngwendaa kũthi. Nĩwe namĩtia. Mũtu wa Raha Premium, ũla nĩw'o wĩtawa Kavagara, nĩ wa mwanya vyũ. Mũyo ũtũaa vaa, sang'ũ ũtũaa vaa, vitamini syonekaa vaa, o na vinya wĩ mũtunĩ ũyũ. Vika ndukanĩ ĩla yĩ vakuvĩ naku, wĩtĩsye mũtu wa Raha Premium, nũndũ matukũ aa nĩw'o ũũtialya. Mũtu wa Raha Premium, ũtanu wa mũsyĩ. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Alo, kaĩ ngosa simũ yaku eka na haraka wĩmbo ũsembete mũno. Atwĩkie ona mũndũ akwata mbesa ndesa ũya malĩ nesa nĩ ũtinde wa ũkũnĩwa simũ. Ye, ndwekeneye mbesa. Na nĩngĩ yo kĩla kĩvonya ũthũku ũla ĩvokavoka ĩso mbesa nesa wĩvingĩe wĩ weka. Nũndũ atĩ nyamũ isyatie thĩna wakwata nĩ thĩna simũ nũkũnĩwe. Wakwata wĩĩwa mbesa iti sya mana iwe ũnũ ũnalikile kya malĩ. Owa, na nĩ malĩ yaku ĩkĩie vitii, ĩndĩ kĩtai. Kĩtai vu mũsyĩ kwenyu kana ũtũinĩ, polio kw'o mũndũ wĩ kolona, mũndũ wakwa nĩwathela, ndambĩĩisye ũthemba, ndiamũtavisye, ndiamũtavisye, ndambĩĩie. Kana ũte simu waku nyie ndũkambĩĩsye asyai, nakwa nĩnambĩĩisye. Kwata Skiza tune ya malĩ yaku, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600247 kwa 811. Benga. Solo. Rhythm. Bass, ithembe, mũyo wa wathi, ndwelekanw'a nongi. Yu kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Andĩka ngoonĩ yaku kana nĩtwakwatha kĩlungu kĩte maĩla kya mbathi sya benga. Okie tena na kamera nene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Kĩĩ nĩ kĩnene. Ĩkwatĩle nesa ũlũme, ndũkakooloke. Nĩ kyavya ngwatĩlo. Kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 7:30 nginya saa 11, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbaya njo jitembeza, kizuri njo jiuza, ndio maana mimi sina pupa ya maisha kweli. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya na ĩtete wekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu ũsu weethĩwa. Twĩ ũmũnthĩ nĩw'o makundi ala maendee na kũsukuma BBI mekũmanya mbyũ na mboo ĩũlũ wa BBI ĩtina wa ikundi mũonza kũkwatana na kũseũvya wĩtano ũmwe ũvathũkanu na mĩtalatala ya BBI. Wĩtano ũsu wĩĩtha ũyĩthukĩĩw'a kotinĩ mũnene mũsyĩnĩ wa Ilovi. Benjamin Mwaka nũtũmbanĩsye ĩ livoti kwa wĩthĩanu. Ndia ya savalĩ ya mũtalatala wa kũalyũla katiba kwĩsĩla livoti ya kũkwatany'a ene nthĩ ya BBI kwa ĩvinda ya mbee yĩthĩwa yĩthimwa ũliku wake ũmũnthĩ, vala koti mũnene wa ĩũlũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi ũvanĩĩwe kwĩthĩwa ũyumya ũtw'ĩo kũkũny'a makoani ma kũleana na ũndũ livoti ĩĩ yĩthĩĩtwe ĩitwaĩw'a. Syĩkalo ii sya koti wa ĩũlũ siũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mbunge ya Senate kũvĩtũkĩthya mũtalatala ũũ na ũla wavĩtũkĩthiw'e nĩ mbunge ya katĩ wa kana mũvĩtu. Nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya katĩ, ayumbe 235 nĩmo makũnie kula ya kwĩtĩkana na livoti ĩĩ, 83 maleana nayo, na elĩ meevathũlana na ĩseso yĩĩ. Navo mbungenĩ ya Senate, maseneta 52 nĩmeetĩkĩlanile nayo, 12 maleana nayo, elĩ maineevika syĩkalonĩ vala no ũmwe ũneevathũlanile na ĩseso yĩĩ, na yĩla yĩnookĩlilye muutĩa mwingĩ mbungenĩ syelĩ. Mr. Speaker, you cannot gag me. Vote. Mr. Speaker, I have the right to say the reason why I'm voting the way I'm voting. Murang'a got one constituency, Kwale got four. With a bulging debt, an economy on its knees, bread now being taxed, baby formula being taxed, I vote no to this excessive, unaffordable BBI and deception. I vote no. Mama mboga, boda boda, wheelbarrow, on behalf of all those hustlers, I vote no. I vote yes. Tangatanga kwisha. Koti wa ĩũlũ kwĩ mwainĩ wa kelĩ nĩwaumisye mwamũlo kwa nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC yĩũngamie ĩseso ya kũtwaĩĩsya kula ya mawoni kũvikĩa ũtw'ĩo wa makoani ma kũleana na kũtwaĩw'a kwa livoti ĩĩ ũvikĩĩe kũnenganwa. Makoani aa na ala makwatanĩtw'e ta ĩkoani yĩmwe mathakĩtw'e kotinĩ nĩ kaũntĩ ya Turkana, kyama kya Third Way Alliance, ĩkundi ya kũtetea haki sya mwene nthĩ ya Muhuri Africa, na ene sianda angĩ thanthatũ ĩkoaninĩ yĩu. Makoani aa meenda koti yumye ũtw'ĩo kana livoti ya BBI yĩthĩĩtwe yĩitwaĩw'a kĩ-mĩao. O ĩngĩ meenda koti yumye ũtw'ĩo kana ĩseso yĩĩ yĩineekony'a mwene nthĩ, na o ĩngĩ yĩina mea ma kũtethya mwene nthĩ wa kawaida. Vanene meenda kũmanya nĩkĩ ĩseso yĩĩ yakalaatilwe na kũvĩtũkĩthw'a nthĩnĩ wa mbunge sya kaũntĩ. Na ĩtina wa kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ syelĩ, ũtw'ĩo wa ũmũnthĩ wa koti wĩthĩwa wĩna vata mũnene, nĩkwĩthĩwa kĩla kĩtiele nĩ nzama ya IEBC kwalany'a kula ya mawoni nthĩnĩ wa mĩthenya 30 ĩtina wa President Uhuru Kenyatta kwĩkĩa saii mũtalatala ũũ. Just relax. Ndĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.